Boris, aki bo ta hari, Boris? Bo ta dei omo, pero ki awe den studio tin Jacquinho. Tambe ta huntu ku nos den studio. Shownan tur, bon tardi, bon tardi. Esaki ta Bos di Boneiru, 94.7 FM Stereo. Nos ta den nos programa di deporte di djaluna pa djabièrnè, manera bo sta kustumá kuné. Saludo pa Feliciano. Koriente a bai. Koriente a bai na kas? El a bin bek si. Si, si. Net, net na ora Feliciano a yega check ku tur kos ta oké aki den mes sali kore limpi bai. Por ta ta den un dje estudionan otro ku tin e bandanan. Saludo pa Erika Mercera tambe. Tur kos bon pa Erika Mercera. Shona, awe no ame nos tin nos, no mester, no mester tin un invitado, mi ta spera ke ta ko yega na tempo pa nos kombersa of ku koriente lo lag'é na kaya tambe. Diana e koriente manera ku ta bai hopi hom. Si, koriente na manera ta bai hopi. Web, ki ta pasando web? Tin, tin, tin un kortosirkuito ei. Nan ta bezig kuné. Sa, den playanan ki koriente a bin, nos no sa, bo den e otro un barionan ku koriente a bin. Pero nos ta aishoná, mira ki! Tur hende ta den espektativa pa wak ta kon ta bai para ku Champions League den su formato nobo. Hendenan ta prepará, segun tin un tiki delay awor ei ta tumando lugá pa e parti di e e sorteo, toss, draw, ta kon nan ta tur e maneranan ku nan ta bisa nan ta bai si saka e bombanan, kuater bomba tin no. Kuater baki tin ku nuebe ekipo den kada baki, formato nobo. Mira ki Boneiru tambe ta prepará pa Nation League. Tambe ku tin ku tuma lugá na na Boneiru luna di sèptèmber aki. FIFA break ku yen weganan pa klasifikashon pa mundial tambe tin pa tuma lugá den luna di sèptèmber. Nos bin bek Boneiru, softball, eh eh, softball ku baseball di nos hobennan tambe nos tin. Ku awe awe softball ta ranka sali di e New Angel ei, e torneo di New Angel ta ranka sali awe ku awe dia 29, manera nos a bisa bo e torneo di dia di ban na kaminda pa dia di Boneiru di New Angel ta ranka sali awe. Dia 29, awe ta 29, shetor djanochi New Angel ta enfrentá Rincon Diamonds. I pa mitar di nuebe bo ta haña e Predadorsnan ta enfrentá Energizer di Leanion. Dara keto. Esei ta to djesor tambe tin un wega ei. Djesor tin un wega di esaki ta di Rocargo ta topa SGB, ke men ya bo sa anto, tres wega ta bai tin awe den e torneo na kaminda pa dia di Boneiru di New Angel. Den di bo tin nada di hasi, bishita parke di Jossy Boekhoudt, bai disfruta di e weganan awe ta awe nochi, awe tardi shetor e ta kuminsá. Espasio pa para outo tin masha hopi mes, kamin di sinta tin masha hopi mes. I bar ku kushina tambe ta bon surtí, ke men di bo por keda bo por bai bo por bai ku hamber. Bo por bai ku hamber pariba pasobra tin koi kome pa tur hende pariba ya. New Angel a prepará kushina, nan a prepará tur koi, ke men di e torneo ta ranka sali awe nochi na kaminda pa dia di Boneiru. Anto e ta sigui mañan tambe. Nos mester a haña e weganan pa mañan. Pero parce tabata tin un tek fout riba un di e partinan. Nan a keda pa drechele, a tocaba pa nos sañ'é. Y, pero en todo caso, e torneo ta ranga sali awe, anto e ta sigui tur e dianan aki tambe. Binuebe cu 30, cu 31 tambe tin wega, anto cu dia prome tambe tin wega. Herman di tin actividad na Boneiru pa bo wak. Otro torneo tambe cu ta ranca sali dia 31 di augustus ta e torneo di Copa Stars cu cu e ta di parti di nos media hermana Flamingo TV cu ta organisa e parti aki. Esun aña nan ta organise, aña pasa mes segun mi Bos di Boneiru a bay transmiti e wega nan ayda. No, Bos di Boneiru no a transmiti e weganan ei. A, nos a enjoy Flamingo TV. Sa ku Sharit, kon ta? Bo ta skucha ei? Por ta so ta Sharit atras e kon ei. Anto ku tin bia nos ta pasa un par dje wega na e ora ke lansamento ta bini home riba eskina djafó strike kantá e promé keto! Ai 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 e weganan di beisbòl di Little League tambe ta ranga sali djasabra awor na Dudy Park antes komo Amas Ballpark. E nana ta tuma lugá. Tur hende ta kordialmente nan ta invitá pa bai nana. Entrada ta mitar di kuater bo ta drenta gratis, despues si nan ta kobra dos dòler. Ami ta haña ku bo ta mayor ora bo bai fe trempan mes yega bisa nan no mi ta koperá fe ora mi yega. Bo komprendé? Yega paga dos dòler pasobra dos dòler no ta nada. Mínimo subi shonnan ke mente un tin kuenta ku sèn ta yega awoki. Bo komprendé? Laga nos toi kei un ratu, minimo loan a bira 1750, tur hende ta kobra, awe ta bin nuebe fin luna. Hendenan ta kobra, hopi hende kobra kaba, mester por paga dos dòler pa mira e muchanan hunga beisbòl. Ke men di no bin kea ku ko ta karu dikon ta kobra dos dòler ku kiko, nadi de konei. Bai paga bo dos dòler, si bo no ke wak beisbòl, paga bo dos dòler bai kaba e drumi. Koperá ku e muchanan. Si bo ke wak beisbòl, bo ta paga bo dos dòler, wak e beisbòl, anto si bo ta hena un wan miyon mes, bo ta paga un tiki mas tambe, bisa nan ta kontribuí, bo ta kontribuí ku e muchanan. Pasobra mañan ta nan ta bai representá Boneiru aya afó den Pony League, ku Little League, ku tur e leaguenan ku tin pafó i kisas por yega un tempu ku nos lo mira nan den Grandes Liga, menko ku Sander Bogaert. Cu y tambe otro peloteronan cu nos conoce di nos hermana islanan tambe ta un gayanan. Ke men di bay wak Waynesball of just drop in bisa nan no ma mi tin coge haci mi por wak e weganan mi paga dos dollar contribui p'e muchanan. Ban apoya nos muchanan na un manera positivo asina y cuminsa na paga dos dollar pa bo mira nan hunga. Anto ya nan tambe ta sinti nan ku nan ta haña atenshon di e pueblo di Boneiru. Tremendo. Esun di Jossy Boekhoudt si nos a mira ku no ta bon tin paga pa entrada pero bo bai kumpra kuminda ku koi bebe si. Bai kumpra kuminda ku koi bebe si na Jossy Ballpark ei. Tambe wak e wega di softball nan contribui ke e ekiponan di softball. Sigur New Angels. Nos wak kiko mas nos tin. Esei ta partinan local ku nos tin. Otro partinan ferfelu. Awor a kuminsá no? No, nan kuminsá, ainda no kuminsá no. No ta tin un delay di, e mester a kuminsá diesdos or di merdia e parti di Champions League. Nan a duna un, ta tin un delay di bintitres minuut segun mi nan a buta. Pero mientras tanto nos ta haci nos programa, nos tin nos nos tin Sharkinho cu ta controla tur cosa aki dena pa nos wak con e desaroyo ta bay ta. Ta ken? Cua cua team bo ta Sharkinho? Madrid. Madrid? Real Madrid. Bor mi sa caba ke ta Real Madrid. Bo Bor nos sa cu ta Real Madrid, Sharkinho ta Real Madrid, Ryan Marta ta Real Madrid. Juni Gil ta Real Madrid. Hopi hende hopi hende a bira Real Madrid den ultimo tempo. Otronan ku tabata Barcelona bira Real Madrid. Asina. Un saludo pa mi amigu Jurek Marcheno. Tambe ta fanatico di Real Madrid. Ah, so sorry, e ta fanatico di Barcelona. Asina. Nation League ta na caminda. Otro siman Nation League na Boneiru. Nos tin cuater wega, sigur nos a bay mira na Boneiru di Nation League. Te awor aki mi ta bisa tur hende, corda bishita stadion, ban apoya. Wak, tin tin ekipo di Salvador na Boneiru, Monserrat na Boneiru. Nos wak bo tin e weganan ku ta tuma lugá Salvador, Monserrat kontra Salvador, Boneiru ta tin e parti aki. Nos a pidi, nos a yora, nos ta kiko tur hende deseo un dia pa mira e weganan internashonal na Boneiru. Chonan, e weganan ta kuminsá kuator djatardi, bo tin Monserrat kontra ekipo di Salvador, esei ta dia. Nos wak e fecha ta aki riba nan. Dia sinku. Dia 5 di sèptèmber, entrada ta 10 dòler pa hende grandi, 5 dòler pa mucha. Shonnan, esei anki ta bai den ka di Federashon di Futbòl di Boneiru. Ta nan ta atendé ku e parti aki. Ban wak e weganan aki. No ta, no ta selekshon Boneiru ta hunga, pero ban wak e weganan, laga e e e selekshonnan aki mira ku den stadion tin hende, na Boneiru tin hende ta biba, anto ku nos ta gusta futbòl, ban yena e stadion, ban wak e weganan aki tambe, pasobra e por nifiká hopi pa nos isla di Boneiru. Esei ta dia 5. Atardi kuator bo ta paga dies dòler, bo ta mira e wega di Salvador i Montserrat, mucha ta paga 5 dòler. Ke men di ban wak e weganan, apoyá ekiponan ku ta den e grupo huntu ku Boneiru tambe. I pa nuebor djanochi, he e, e batata kayente ta ei. E prome wega di seleccion di Boneiru ta bay contra ekipo di Sint Vincent segun mi no. No su asi Sint Vincent al ta asina mes. Swak bon paso pa nos un papia cu e kens. Ke men di no bin bisa mi di stijf cu a bira caro ni nada. Minimo loon a subi tur hende a cobra bon cen. Ke men bo mester por usa un parti dje minimum loon ei pa bo bai wak futbòl i asina engrandesé nos futbòl aki na Boneiru tambe. Esei ta dia 5. Anto keda pendiente pasobra e wega ku ta bai hala hopi atenshon ta ta dia 8. Dia 8 tambe tin weganan di Nation League na Boneiru. E dia ei ta Sint Vincent ta topa Montserrat kuator di atardi. Entrada mesun kos, 10 dòler pa hende grandi, 5 dòler pa mucha. I no e bor djanochi. He e, e loke ku tur hende tabata spera. Pa Salvador ta un revancha. Pa Boneiru, ai, nos ta bini pa piki punto. Pasobra e meta di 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 e meta di e staf FFB ku e staf Rilof Janga nan ta pa Boneiru keda mantené su mes den Liga B. Awor nos por promové bai Liga A me tambe un be. Ke men di mantené den Liga B ku bista riba Liga A anto e sorpresa grandi ta nos hasi chapap bule kura bai den Liga A. Karaketo historia ta wòrdu skirbí mi ta bisa bo. Esei ta loke ta trata den futbòl di Nation League, kampeonato di Nation League. Sí, i despues di nos ta tin dos siman di dos Copa ABC, awor nos ta bai pa Nation League, oh, dushi amo. FFB ta ta informá tambe ku tabata tin un Elite Youth Goalkeeper Coach Workshop 2024 ku a tuma lugá tambe Boneiru a partisipá na esaki ku ta ku a tuma lugá na Trinidad i Tobago. Ramfi Santiago tabata e representante den e workshop ei tambe di FFB ku a tuma lugá na Trinidad i Tobago. Abri nos liñanan, abri nos liñanan pa nos wak kiko ta kiko. Nenanan ke papia. Are, djis aki rato prome nos sera, nos tin dos karchi tambe, nos ta bay rifra dos karchi. Alblief? Nan no a bin buska nan esun djayera, nos ta pidi, ta keme mucha homber Mercera. Kon? Si. Nan ta a bel kòrda shon nan tin back to the eighties tin un Mercera, Marcera a gana dos karchi ayera. E pasa den oranan ku nos di deporte ta ke por pasa awor aki prome ku kuartu pa unu bo ta yami bo paña bo dos karchinan. Nos tin yamada, yamada bo ta den aire. Bon tardi. Bon tardi. Un pregunta. Si. Di dikon e wega di di atardi ta dies dòler i esei nochi ta 20 dòler? Bon, mi a verwacht e pregunta aki bini. Mi a verwacht e pregunta aki. Anto, wak. Nan por a keda sin pone entrada pa esun di atardi. Nan por a keda sin pone entrada pa esun di atardi, pende nan bai wak a lo menos bai wak por nada. Anto anochi dal bo un prijs tòg di 30 dòler pa wega ke menti ruma. O no? Bo a komprendé? Bo sa komprendé ke mi ke men? Ke men di shownan. Mi ta kere eskoho ku manera ku FFB a hasiele e ta bon. Paso si bo ke bai wak e wega djatardi bo ta paga dies dòler bo ta bai wak e wega djatardi. Tin hende ku lo no skohe pa bai wak e wega djatardi kual ami no ta duna nan e konseho. Bo bo stima futbòl bo gusta futbòl bo tin tempu bai i koperá paga wak e wega. Anto anochi, paga wak esun di anochi tambe pasobra ta seleshon Boneiru ta hunga, bo ta apoyá e seleshon di Boneiru. Wak, FFB por a bisa, ma nos no ta kobra pa yun dje dos weganan, tur hende bin wak nan por nada. Bo a un te kos tampoko tòg? E wega ta men koba, nan bisa okey, nan por a disidí ku nan no ta kobra pa e wega di kuator djatardi, e porta ta abrí, tur hende ta bai wak e wega. Anto anochi nan ta dal bo un trinta dòler tòg pa bo wak selekshon di Boneiru hunga. Bo komprende? Ke men di e e e e punto nei, wak, si bo ta afó bo ta ke bai wak e weganan, mende nan tuma e afó nan, rumannan e preisnan ta hopi mas karu. Ke men e preisnan ta mas karu. Anto pa bo paga pa bo wak bo selekshon nashonal hunga, ami ta haña binti dòler ta tiki mes. Tiki mes. Ko serio. Por ta hende ta di akuerdo ku mi pero mi ta haña e ta tiki mes. Pasobra ta hopi esfuerso i energia ta wòrdu hinká den e parti aki di parti di federashon di futbòl i tambe e hóbennan. Ora bo tin un adono ta traha kabi traha den bai train. Mester hasi un esfuerso pa bo pa nan haña liber di trabou ku tur e konai. So nan, nos ta haña e konan aki na Boneiru pa nos mira, bai bo tin bai wak. Nos tin mas yamada? Nos no tin mas yamada. Kada ken por yama duna nan opinion tambe riba e banda ei. Pero djis ki rato nos ta hasi un pregunta pa bo gana dos karchi pa abo ku e shon ke bai site ku esun ku bo ta ta kuné na añanan ochenta. Esun ku bo ta kuné awoki ku bo konosé si na añanan ochenta, esun ku bo ta ta sali kuné skondí skondí na añanan ochenta, bo tin chèns pa bo gana dos karchi pa bo bai Back to the Eighties, organisá pa Juventus, tim di futbòl. Un beke nos ta rifa e karchi ne. Biniendo bèk Riba Champions League anto rende ta den expectativa pa wak con con e e formato nobo den sistema nobo cu Champions League ta bay hunga 2024 2025. Djis aki rato nan tin e tosmento e sorteo pa wak con e ekiponan ta bay enfrenta otro. Ta bay tin cuater bomba manera nan ta bisa. Kuater baki, den kada baki ta bai tin nuebe ekipo, nuebe di e selekshonnan di e Europanan ei, di un ekiponan di Europa ta bai partisipá den e Champions League aki, den e nuebenan, den e promé pòt bo ta haña, laga nos bisa e timnan mas grandi ku bo a kustumá, kampionnan di e e respektivo paisnan aya na Europa. Nuebe di nan ta ei, entre otro tin Real Madrid, Barcelona, Manchester City, kua mas tin den e bomba unu? No, Arsenal ta den bomba unu. No, wak e pa mi, sigur mi no. Ta Arsenal ta den bomba unu? Ah, no, ok, bo Arsenal tambe ta den bomba unu. Nos tin, kua einan? Paris Saint Germain tambe ta den bomba unu. Kon tal? Den kada un bomba tin nuebe ekipo, segun mi den bomba dos bo ta haña PSV ku Feyenoord ta aki, Juventus ta aki tur bo ta haña e bandanan. Anto e biaha ku e formato ta bai otro, no manera nos a kustumá pool di kuater nan ta hunga seis wega, un na kas, un pafó e kas, no. E no ta bai ta asina aki. E biaha ku Champions League ta bai ta ku ocho wega tur tim ta hunga. Cual bo ta hunga mas tantu wega cu locual tabata ta ora ta tin pool. Nan ta haña ocho wega pa nan hunga, cuater wega nan ta hunga na cas, cuater wega nan ta hunga pafor di cas. Anto ke men ta ocho team bo ta haña pa bo hunga cune, no ta ke men diferente team. Nan ta saca nan tambe, manera cu nan ta bay saca nan ta dos, laga bisa si nan a saca Real Madrid den e prome bomba, nan ta saca den di dos bomba dos ekipo. Ku Real tin ku topa dos ekipo den e bomba tres ku Real tin ku topa dos ekipo den bomba kuater ku Real tin ku topa anto ku dos ekipo den bomba unu kaminda ke ta ku Real tin ku toka. Ke men di den trempan bo por haña duru duru. Duru kontra duru, ate riba nos pantaya aki nana. Nos ta mira Real Madrid, nos ta mira Manchester City, Bayern Munich, Paris Saint-Germain, Liverpool, Inter Milan, nos ta mira Borussia Dortmund, Leipzig tambe di Alemania y tambe Barcelona den e prome pot. Esey bo ta haña nan. Den di dos pot bo ta haña Bayer Leverkusen, tambe bo ta haña un nomber Atletico Madrid, Atalanta, Juventus, bo ta haña e otro ta Benfica, Arsenal, Club Brugge ku ta di di Bèlgika, bo tin Shakhtar Donetsk i tambe AC Milan, esei ta ato den pòt tres, aindena bo ta haña Feyenoord, kual ta den bomba tres, bo tin Feyenoord, Sporting di di Portugal, bo tin PSV di Hulanda, PSV Eindhoven, tambe nos ta mira esun nomber straño ta Dinamo, Dinamo, bo ta haña Salzburg tambe, bo ta haña Lille di Francia, nos ta mira un nomber otro straño ey tambe, bo tin Young Boys, Young Boys, no a di Boneiru si, Young Boys, esey ta Young Boys ta di un di e paisnan den Europa, di Polonia o ta di Suiz. Di un dje lugarnan ariba nei. Anto no tin Celtic tambe den e pot tres. Anto den pot kuater, aynan mi no menshoná e nòmbernan mes pasobra nan ta masha kompliká, esei ta e e e level mas abou. Esunnan ka batayá ku otro fe den yüli bin ariba ei, fe den yüni bin ariba anto ku a sobreviví. Pero tin un par di nòmber interesante den nan tambe ku ta Monaco, Sparta Praha. Bo tin Aston Villa, bo tin Bologna di Italia, Girona, Girona ku ta di Spaña ku a aña pasá den e kampeonato aña pasá a hasi furor, pero mi no sa kon fuerte Girona ta paso paso mayoria dje hungadornan di Girona ku a karga Girona yiba Champions League no ta ke ekipo mas. Nan ta den, tin un di nan sigur sigur ta den Manchester City, mi a comprende. A bai nan, anto ora bo mira con Girona a ranca sali den e aña aki den La Liga, na segun mi nan tin dos wega perdi cabo. Dos wega perdi, Girona. Bo tin Stuttgart tambe ta den e pot ey, bo tin Brest, anto bo tin un otro un cu mi ta lesa su nomber masha bon pasobra ta masha complica. Con tal nan ta ey. Manera bo a bisa bo. Nan ta saka un nòmber, anto for di e pòt nan ta saka dos tim ku bo ta enfrentá den e pòt. Bo ta hunga ocho wega. Anto e ocho timnan ku bo haña pa bo hunga kuné, kuater bo ta hunga pafó e kas, kuater bo ta hunga na kas. Anto ki ta pasa? Ora nan kabi hunga e ròndu di ocho wega ei, tur tim a hunga nan ocho wega, bo ta haña nan ta bai wak e ocho ekiponan ku a ku tin mas tantu punto. Klasifiká di unu te ku ocho, ku mas tantu punto, eseinan ta klasifiká direktamente pa bai oktavo di final, ku ta den e ròndu di dieseis ekipo. Anto di e esunnan ku a klasifiká di nuebe te ku binti kuater, kual nan ta dieseis tim, nan ta bai hunga den un ròndu kaminda nan ta bai dal otro saka. Anto. Esei e ocho gana e ocho ganadónan di e rònde ei ta bai topa esunnan den e buèlt de e den e rònt dieseis ku ta e oktavo di final ku manera nos konosé den Champions League. Esunnan di 25 te ku 36 an algu nobo den Champions League tambe ta. Normal tabata tin 32 ekipo ántes awor ki nan a bira 36 Ekipo ku ta bai hunga den Champions League. Ke men e riba ta haña esunnan ku kaba riba e tabla den despues di hunga ocho wega di 25 te ku 36, eseinan outomátikamente nan ta eliminá pafó. Anto e ochonan den e ora nan bai hunga e parti di e di e nuebe di E posishon number nuebe te ku 24, 16 timnan ku lo bai topa otro. E ochonan ku pèrdè einan nan ta bai UEFA League ota ke un di e manera e tabata ta conference ku kiko tur e konan ku ta tin einan. Anto asina ei nan ta sigui hunga bai te ora ku nos haña un kampion di Champions League otro aña. Kual nan e ta? Ken ken ta bira kampion otro aña di Champions League? Madrid. Bo sa unda bo sa unda nan ta bai hunga e final di Champions League otro aña? No? Na na Francia, no, Alemania. No, ta koe me e e wak e si como e na Alemania e e final. Como bo ta yena yena final di Champions League binti binti kuater binti e stadion e ta bisa bo na Alemania ta. Tremendo. Ke mester ei ta di parti di Champions League actualmente awor aki, awor si nan a cuminsa no? Nan a start? Si, nan a start anto un djis ki rato nan ta cuminsa saca el e draw nan e e parti di si. Uhum. Awor ki nos ta mira nan ta papia di Manchester City. Dice ki rato nan ta sa ke. Mi ta kere nos programa no ta bai no ta yega su final sin nos mira kon e resultado lo ta. Mañana den programa di deporte nos lo trece ken ku ken ta bai topa otro anto kon e kos ta sinta. Aki aki rato tambe Real Madrid ta hunga no kontra Las Palmas. Real Madrid ta hunga na na Islanan Canaria kontra Las Palmas. Nos ta bai pa un pregunta. Nos ta bai hasi un pregunta pa nos oyentenan por televidentenan oyentenan por gana karchi di Back to the Eighties. Nos tin un yamada. Yamada bo ta den aire. Tardi, komo bai? Lisa tardi. Tu kos ta bon Renny, ta ku Rey? Eh Rey, finis, kon ta? Bon, te, bon, bon. Tende ki Renny, mi kier a agrega algo seko bo a splik'é zuiver zuiver, hopi bon. Ta un sistema nobo ku nan tin. Awor tin un kos mas tambe ku nan hasi, mi sa ku mi sa ku bo ta bezig ta wak, nan ta nan ta bai nan a bisa ku nan hasiele den pòt manera nan tabata hasié anto sak'é handmatig, anto ki ta pasa? Bo ta bai dura ku e sistema nobo aki kasi tres pa kuater ora. Anto e ora ei nan a schakel, nan di nan ta randome den computer. Bo ta comprende? Ke men di e ora ei computer ta randome. Primi nan ta tumi boton, bo sa, rrrr, un nomber ta kai. Ora ku e nomber kai, anto esei ta buta ku nan ta bai dura mas tiki. Danki Dios nan ta hacié tambe un computer si no nos tin sinta tres pa cuater ora na ba schat ongeveer cu lo bay dura cu nan hacié handmatig. Esey ta djis un informacion chikito cu mi kier a agrega. Verder tremendo bon splica y mi ta spera cu ne sistema aki lo bay beneficia tur ekipo. Bo komprende? Pasobra, ya, kon ku bai bin ta computer ta disidí. Sí. Bo komprende? Korekto. Bon, danki Renny, te grato. Bon, ami tin ku bisa bosan, e, e manera ku UEFA ta bai hasi el awor aki, klaro, bo por bisa ku e por benefisiá e ekiponan mas ku nos ta pensa ku no ta fuerte. Dikon? Pasobra. Ora bo ta tin e pool di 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 kuater, ora bo ta hunga den pool di kuater, e bombanan ora nan ta buta e potnan ku nan ta tin ku saka e ke bo ta ta haña ku e tim grandinan no por a topa otro. Nan por a topa otro. Anto bo por tabata ta haña den e grupo ei dos tim grandi anto ku dos tim ku bo ta bisa ta esunnan mas abou. Ke men bo por a premirá kaba. Ah no, Real Madrid cu Manchester den mesun grupo, Real ta sali number un, Manchester number dos, of Manchester number do, uno, Real Madrid number uno, kico? Ato den e ronda nan, nan ta bati otro yega final tog. Ato e team chiki nan ta haña chance. E style aki, bo ta haña ocho ekipo, ni cuenta un a un na cas, un pafo di cas. Bo ta hunga cuater wega na cas, cuater wega pafor di cas. Ato bo por haña bo Manera por ehempel e team cu ta mas den laat nos bisa e pot number cuater cu ta considera cu ta e pot un tiki debil for di e pot number uno. E ekipo cu ta den pot e ta haña dos ekipo di den su pot pa e topa cune cu ta su level. Na modo di papia laat nos bisa riba papel. Anto e e e tin dos di esun cu ta riba un level un tiki mas. Manera nos tin liga un liga A cu kico men cu Nation League. Bo ta haña den e parti ei. Anto eri nan chens ta bira mas grandi tambe pa perform i esei lo nifiká ku e futbòl lo bira mas atraktivo aya na Europa ku ta e tim grandinan so bo ta keda haña ta drei den oktavo final bai yega final atrobe. Kermen di ta un formato nobo, si. Nos wak nos ta pidi nos pa nos wak nos telefòn, nos ta wak nos telefòn. Ta ta ke? Kiko nan a manda pa mi? Miyo nan mand'el pa bo si Boneiru, mas miyo no? Bo no ta kere? Nos por wak mas miyo. Nan ta bezig ta sakando e lòtnan. Bo sa por yuda mi bisa mi ta kiko tin? Epa! Ki interesante awe mira ke! Estoy papia futbol internacional ban bek Boneiru am. Copa Dia di Boneiru tambe Copa Bonaire Day Cup. Tambe nan nos ta mira manera tin un pot nan nos haña. No esaki no ta pot no. Esaki no ta pot. Un tiki cosa pa nos wak e laga nos wak kiko esaki ta bisa nos. Nos wak kiko esaki ta bisa nos. Danki pa e persona ku a fasilitá nos esaki. Ta ku dal mi bril pa mi mira. Nos tin e skema, ya, nos tin bai wak pasa dor di e skema pa nos por bisa boso kiko presis e ta bisa ke Bonaire Day Cup. Ami sa dikon ta Bonaire Day. Kopa Dia di Boneiru. Asina boso a mester yam'é. Feliciano, mi tin rason? Kopa Dia di Boneiru, Bonaire, Boneiru Day Cup. Ha, ta kon. Ah, nos wak kiko mas nan manda pa nos aki. Nan manda mas kos pa nos aki. Dies minuut a pasa den dje. Ya nos por kompartí nan ku bosnan. Mhm. Mm. Ya. Copa dia di no esto un tiki un tiki ya dia binti dia diesdos nos ta mira dia diesdos nos ta mira ku copa dia di Boneiru ta ranka sali den stadion Antonio Trinidad Young Boys kontra Uruguay e ganadó e lo tin bai topa Flamingo dia binti. Di sèptèmber bo tin tambe den e otro rònt Vespo kontra Estrella, esei ta dia diesocho. E ganador di Vespo kontra Estrella tin bai topa e ganador di Atletico Flamingo kontra sea ta Uruguay òf Young Boys. Asina e ta hinká den otro, asina nos por sigui bai tambe den e ròndonan. Bo tin Real Rincon ta hunga dia diesnuebe. Di sèptèmber, Vitesse ta hunga dia 21, ATC ta hunga dia 13, huntu kontra Juventus, Independiente ta topa ariba Peru dia 15. Amen. Bonaire Day Cup tambe ta bai ranka sali, tremendo e parti aki. Ronshona, nos ta mirando ora ta bai, nos tin dos karchi aki, nos ta bai hasi un pregunta. Anto, ora ku nos hasi e pregunta aki, bo tin mag di yama duna bo kontesta. Anto, bo ta gana dos karchi pa bo bai back to the eighties di Juventus. Anto e pregunta ta bisa asina aki. Nos wak. Menshoná mi nòmber di sinku hungador di Juventus ku ta identifiká nan mes ku e ekipo di Juventus. Ora bo tene nòmbernan aki, promé kaminda ku bo ta bisa ku nan hunga, nan hunga den Juventus. Sinku nòmber bo tin ku duna. Nos hasi el masha fásil mes, ya bo ta gana e kar. Pasobra e idea ta pa bo gana e kar si pa bo bai. Nos liñanan ta abrí. Sinku nòmber bo tin ku duna nos. Di hungadornan grandi di Juventus di di pasado, nan por ta di presente tambe, pero ku ta identifiká nan ku ora bo menshoná e nòmber, unda bo menshoná nan e nòmbernan aki na na islanan ABC, hendenan sa ku nan ta bisa bo si hungadó e bala di Juventus nan ta. Nan nos wak nos ta yamada pa nos hendenan yama pa nan gana e karchi. Asina. Un saludo. E telefon ta keto. E nan ke bai balia bueno. Nan ke bai balia. Shona tin back to the eighties djasabra bo mesa yama na mi sinku nomber, sinku so, sinku nomber di hungadornan grandi di Juventus ke mi fer nan menshona e nombernan aki bo ta bisa e hungadornan aki ta den Juventus nan hunga bala. E ta facil hom, facil. E nan di back to the eighties mester sound. Nan mester sa te pa mira esaki esun ku yama promé a gana. Esun ku yama promé ta gana gangarchi sigur sigur ta e dia ei. Nos wak nos tin yamada? Nos tin yamada, yamada bo ta den aire. Gani kon ta ku bo Eddy. Tio Eddy, Eddy kon ta bai? E mi ta kere sa ke hendenan ke pa gana e karchinan. Mi ta gana nan, mi ta regalá nan na kalke hende mi ta kere. Tende, bo bisa kuater rumannan, kuater rumannan ku no bisa Santiago, Joy, Little, Elvis, anto ku e otro baino mi ta kòrda su nòmber awor. Kuater nan, anto bo bisa un dindo makasé. Bo di mas? Ya ku bo ta kòrda esun di kua sinku mi mester. Bo a bisa tres, kuater. Bo tin kuater. Kuater ruman Juventus di E kuaternan, si, pero bo a bisa tres nòmber di e kuater rumannan. Si, pero mi no mi ta kuadra nòmber di bo. Ta bela mi bisa Dindo Magasé tambe, bo ta haña tambe esun Engelhard ei tambe, kon yama e? No ta yama e Flap. Si, Flap Engelhard. Flap. I asina tin hopi, masha hopi hungadó me Juventus tin. Anto tempu di Juventus su gloria. No mi tin gana pa mira Juventus bek asina bo sa. Anke ku ami mi tim ku mas simpatisá semper bo bisa ta Vitesse ku Estrellas. Anto Juventus Uri ta mes kai, awo. pero Juventus ta demostrá hopi futbòl. Uri Danki. wo. Ok. Esei ta Tio Eddy. Eddy gana dos kaartje ke el a menshoná e nòmbernan. Bo por menshoná hopi. Mi por a bisa menshoná mi un kantidat di nòmber tambe lo bo gana e dos kaartjenan. Então nos a skohe nan fásil pasobra nos ke pa bosnan gana e kaartjenan pa bai e Back to the Eighties di Juventus. Ke men Tio Eddy di e ta regalá hendenan pa nan bai. Tio Eddy, pone pone Tio Eddy su nòmber riba e dos kaartjenan aki. Anto Tio Eddy a gana su dos kaartjenan. E mes no ta bai Back to the Eighties pero e ta regalá dos hende di Back to the Eighties. Pa nan bai balia dia di back to date. Mañan atrobe nos ta rifa dos karchi. Mi ta check ku mi amigu Rey Finis ora e tin programa mañan. Anto p'e zorgi rifa dos karchi. Shownan, nos ta tin esun ku a gana ayera ku ta e fan Mercera, Marcera. Si, e ta e ta bin buska mañan. E ta bin busk'é mañan? Si. Ok. E ta bin buska su karchinan mañan. Kòrda bon ora di programa tin hende den studio. Bo ta haña e karchinan, tio Eddie tambe pasa buska bo karchinan. Pasobra e Back to Date ta bay bira interesante. Robert Sanchez ta toka. Robert Sanchez yega toka DJ na radio akinan. Back to the eighties. Ta tin un programa di Back to the Eighties na radio akinan. Robert Sanchez, DJ Robert Sanchez, el a toka den Wowo tambe, den su parti. Awor, si mi bisa bosan, ayer nos a tin Neneco den nos programa. Awor, si ami bisa bosan ku mi tambe a toka den Wowo. E nan ta bisa Renny ki homber, Renny ta, e nan bisa ainda papia ku e kenso, nan ta bisa mi ta gaña tambe. Pero shon mi tambe a toka den wowo. Esun ku no sa, nan no sa, pero mi tambe a toka den wowo. Un ratu kòrtiku sin aki, mi a toka den wowo, pero no den dekada ochenta. Nèt kabada di dekada ochenta, den añanan nobenta, yegando kasi 94 sine. M'a toka net den e ultimo roseanan di bek di wowo, m'a toka ora ku Abudi, bo sa ku ora Abudi tambe ta tin e tabata esun ku ta maneha wowo, e temporada di Abudi tambe m'a ami a toka den wowo un ratu, un ratu so m'a toka. E mester esunnan ku ta bisa ke bisa sierto kosnan ya nan sa. Poko hende sa. Neneco ta un di nan ku ta sa. Neneco Bisele tambe yera ora ku mi ta bin fe Kòrsou. Ya, na Kòrsou mi ta toka den fiesta, den diskoteknan, si, pero nos ta fiesta, fiesta is kas. Fiesta i kas. Antes ta hopi fiesta i kas bo ta di, bo ta toka ku kasèt ku konei. Boris ta kin kos e konei. Toka ku kasèt ku konei. Bo ta kòrda, nan ta kòrda te radionan jumbo grandi ku yen lus den nan ku bo ta kana ku nan yega hisa nan buta para ketu. E temporada nei, amo dushi tempu amo. Nos a baila break dance tambe. E tempu nei nos ta baila break dance, huppelka dans, contest di merengue. Tur e konai nos a balia. Ak mi djasabra aki por ta mi den e gana di dal un tiki zwainan di break dance ku kuné. Nos ta hasi algu, ah. No muchu bon manera antes, pero nos ta hasi algu si. Back to the eighties di Juventus ta djasabra awor den Club Rush, rumannan. Nos a yega na nos parti final di nos programa. Nos ta gradisí tur hende. Kon ta bai? Kon ta bai ku e sorteonan? Nan a saka di Real Madrid kaba? Sí? Ken Real Madrid ta bai topa? Aha, nan ta bot'é riba pantaya, nos ta bai wak kiko nan a saka kaba anto. Nos ban wak kiko nan a saka. Promé ku nos sera e programa, nos ta bai wak kon e sorteo di Champions League. Amaña mi ta yele hopi interesante. Komo mes ta yele, Boris? Sí? No, mi ta haña e manera ku nan, e formato ku nan a bin kuné, mi ta yele hopi bon kompará ku e parti di grupo. Algu asina nan ta ke bai hasi den mundial tambe. Di ku bo ta haña chèns di hunga un par di wega, ta skuer ta bisa tur hende hunga tantu wega, bo ta kos. No ta kuenta den grupo bo a sali number un ni nada. Bo ta hunga tantu wega, den tur e wega tur hende hunga lo bisa manera den e kaso di Champions League bo ta hunga ocho wega, despues ta bai wak ken den ocho wega na e kuater e ekiponan ka haña mas tantu punto. Ok, ata di Barcelona, esaki ta spesialmente pa mi brother Marchena. Jurek Marcheno, para ketu Barcelona. Barcelona ta topa Young Boys. Barcelona ta topa Borussia Dortmund. E ta topa Bayern Munich. E ta bai topa Atalanta. E ta bai topa Benfica. E ta bai topa Monaco. Anto e ta bai topa Brest. Esei ta e ocho ekiponan ku Barcelona ta bai topa. E e, esaki ta kayon! Esaki ta kayon! Barcelona kontra Bayern Munich. Barcelona kontra Dortmund. Barcelona, Dortmund ta subkampion no? Ultimo. Barcelona kontra Atalanta. Ke men di e nombernan konosí den e grupo ei sigur ta Bayern Munich, Dortmund, Atlanta, Benfica, Atalanta, Benfica i Monaco. Tres nomber, e sinku nombernan hopi konosí. Boso no sa esun di Real Madrid? Pone esun di Real Madrid tambe pa nos wak pasobra na Boneiru tin hopi fanátiko di Real Madrid. Nan ta bai kuminsá yora ora ki ora nan mira ken Real Madrid ta bai topa promé ku nos sera, òf no? Ya. Boris ke a kuminsá ta ta tembla kaba den stoel ei, no? Ya nos ban wak ke kua nan Real Madrid ta bai topa. Boris ta check tra traha su konopinan pa nos mira ken Real Madrid ta bai topa. Despues nos lo sigui bin, Rey Finis mañan lo bin ampliamente riba esaki. Ate Real Madrid. Real Madrid su ocho ekiponan ku e ta bai topa. Brest atrobe. Dikon Brest? Un konta kuadra, e computer entra bon. Real Madrid ta bai topa Dortmund atrobe. No me kere Dortmund ta un e ta bolbe topa. No, pero e ta e ta posibel. E ta e ta e ta ok ku bo por topa e e e por ta bo ocho teamnan ku bo ta topa. E banda. Ma kere ku Dortmund ta topa ya banda den grupo el a topa esun aña kaba pero e tin ku topa Dortmund tin ku kontra ocho ekipo no. E ta ok. E ta ok. Ke men di Barcelona ta topa Dortmund, e ta topa Brest, Barcelona ta topa Atalanta. Anto Real Madrid tambe ta topa Dortmund, e ta topa Atalanta i e ta topa Brest. Pero Real Madrid ta bai topa Liverpool tambe, e ta bai topa AC Milan, e ta bai topa Salzburgo, e ta bai topa Lille di Francia i e ta bai topa Stuttgart tambe ta di Alemania. Kermen di esei ta e teamnan ku go. Kermen tin tres team ku tantu Barcelona i Real Madrid tin ku topa den hoy. Bo ta mira kon interesante ku aki ta? E ta sumamente interesante. Shonnan, e nos a duna bo di e dos teamnan mas ku hopi fanátiko na Boneiru. Rey ta sigui duna bosnan e sobranan mañan ku Dios ke. Danki. Nos a yega na e parti final di nos programa. Back to the eighties, back to the eighties pa organisa pa e muchanan di Juventus. Back to the eighties ta dia 31 djasabra awor den Club Rush. Buska bo karchi pa binti dollar serka e tur e e hungadornan y e dirigentenan di. Juventus, pa asina bo bai disfruta di tremendo Back to the Eighties den Club Rush djasabra 31 for di nuebe or di anochi te ku tres or di marduga. Ante DJ nan ku ta presente, DJ Robert Sanchez in the house, DJ Renny Winklaar, DJ Rayvien Jansen y tambe lo bai tin surprise tremendo fiesta aki di Back to the Eighties ta bai bira. Shornan wawa bo tin bo karchi pa bo yega pasobra nos a komprende ku nan ta bai manera Pan cayente, chobo lobo no vacila, chobo lobo keda trankil. Ay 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 Manolo, ay Manolo. Tin otro mas tambe. Ae ae mi banana, ae mi banana, ae. Dushi amo con ta bay sua e e. Dushi tempo, back to the eighties den Club Rush djasabra awor 31 di september. Anto tin su tras tambe para ketu otro fiesta di gala na caminda. Efraim James presenta pa Flamingo Party Renters den Social Cafe. Esey ta dia sinku. Busca bo kachi. Nos a comprende ke kachinan tambe ta bay manera pan cayente pa e fiesta aki. Bo por hena awor aki pa 35 dollar early bird. 35 dollar, anto bo por cumpra nan cerca Mazarel ocho sinku diesocho nobenta i sinku, Kevush shete nuebe seis nuebe ocho sero sero, bo por haña karchinan general pa 40 dollar, ora bon awoki bo por haña nan pa 35 dollar, na porta e por bira 45 dollar, kier men di busca bo karchinan trempan pa bo ta den. Efraim J. E ta huntu ku Ocean Band ku Ron Martes i tambe DJ Ash. E lugarnan di benta ta tambe no bo ta haña karchi di VIP, pero esaki bo ta haña serka hendenan di Flamingo Party Renters na number di telefòn shete ocho sinku binti nuebe kuarenta i nuebe. E hendenan di Flamingo Party Renter i tambe serka Diva bo ta haña na karchi di VIP na Number di telefòn 952 5175. Social Café ta warda bo ku Efraim J. Ocean Band ku Ron Martes i DJ Ash. Punta Blanco Chicken Farm Punta Blanco Chicken Farm tin tres galiña pa dies dòler so, ato galiña krioyo krioyo. Yama Win na number di telefòn shete shete shete, sinkuenta diesdos, bestel bo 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 galiñanan, anto bo ta drenta bo outo sali kore bai Punta Blanco number nobenta bai buska bo tres galiñanan pa dies dòler. Nan ta abri di djaluna te ku djadumingu di dies or di mainta pa diesdos or di merdia, di atardi tambe di dos or pa mitar di kuater. Punta Blanco Chicken Farm ora bo ta bai pariba bo ta tende kokokokokokokodek kokodek aya banda bo ta tende kokoyoko mei mei nan kumpra e gainan tambe ora bo benta nan den wea nan tambe ta bira galiña galiña tres galiña pa dies dòler so anto awe Nos wak kiko Omira tin. Mira ke. Omira awe! Yama nan awoki mes, shete ochenta binti ocho ochenta. N'e number di telefòn bo ta yama nan, bestel bo kuminda. Ayera nos a menshoná kuminda ta kuminda nan a kaba nèt ora ku nos a menshoná e number di telefòn. Ke men, yama awoki, bo ta haña kabritu stobá, sperefs den fòrnu, sanger di kabritu, Tur e bo ta haña nan sea ku aros blanku, aros moro, batata fresku hasá, batata fresku halasea su so, ke men batata machiká, anto bo ta hañ'é ku spinashi tambe. Ta bo mester sa kon bo kere, bo ta hañ'é ku bèrdura erebé òf salada bèrdè bèrdè. Na Omira Snack bo ta bai einan bai buska bo kuminda. Expertonan di Optica Class por controla bo wowo y recomenda bo e miho bril.